Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Muhammod Corif bái, añárar rifuzi hodún baáre loizaibóu buli hoiyé dé, ekkána gorí añáráre hoóna ze. Refugee 25 lakor uore foijjonto refugee ókkol. Ji, behétor, bicí cúkuriya. Te 25 lak uúnore ki goríbou dé, añáráre ekkána gorí detailor sáte buzái di faillé bicí behétor óibo ziya. 2026 or modde 25 lakor uore foijjonto manúic baár decor modde loizaibár asé. Ji, bicí cúkuriya. 2026 or mazé, 26 mazé manúic ún baár decót loizaibóu buli hoiyé dé né náki endilla riport faiyó dé, endilla hoódde, hondilla e ziníccán hóbor faa giyé dé né náki keén óiye dé, añáráre ekkána gorí buzái diba buli acá gorír. UNHCR or hotá hoiya zimmadar High Commissioner. UNHCR or High Commissioner zimmadar zibá asé, ibáttu onorá ki fúinno dé, náki news or mazé leikké dé, náki Twitter ot leikké dé, náki Facebook ot leikké dé, e ziníccán añáráre ekkána gorí zanai do. Missus Sabiya tohottún kanuni statement or modde elan goijjé. Kanuni statement or mazé elan goijjé. Tóile yián onorá fúinno dé hóbor. Sure né náki unsure, yián honó aññí hoi no fari. Toi báiye zendilla hoór, endilla aññí onoráre fúnaidde. Toi báiye ar kissú hoór, iíno fúni sai. Héndilla 11 or uore foijjonto decór manúic refugee loizaibóu dé híin óiye dé. Héndilla 11 wán decóttu manúic iín loizaibóu buli añár báiye hoiyé, onoráttu fúinno. Toi hon hon decóttu loizaibóu, hon zagattú loizaibóu, yián ehón añáráre ekkána gorí hoói do. Héndilla Myanmar ethnic Rohingya minority 2 lakor uore foijjonto. Bormar refugee zuún asé, héntu 2 lak foijjonti loizaibóu, éilla hoór. Mane, toi ar oinno decóttu hodún loizaibóu, yián ekkána gorí sai. Afghanistan, Syria, Turkey, Ethiopia, héndilla Syria, aró becá. Ó becá beci dec ókkolóttu, boóut dec ókkolóttu ki goríbou? Resettlement goríbou, endilla hoitó saruwa. Mani, hóbor lekár mazé endilla leikké bou, mani leikké endilla hoódduwa. Buijjó né ziya? Beci dec ókkolor refugee ókkol UN or torfóttun loizaibór asé dé. UN or torfóttu, UNHCR or torfóttu loizaibóu buli éilla hoór. Toi thík asé, aijjar video óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bekkún bála tákiba, incáallah.